chemin marche à l'envers du bruit, les pensées ouvertes comme des fenêtres sans immeuble. Elle parle aux secondes perdues, elle lui répond en clignant doucement. Mélia flotte à côté, mais pas tout à fait là. Elle a mis son cœur dans une poche trouée, et ses mots tombent un par un sur le sol mou du possible. Elles se regardent sans se voir, leurs noms font des cercles dans l'air. Myrna devient écho, Mélia devient lumière qui hésite. Le monde est trop bas pour leurs phrases, alors elles parlent en diagonale, avec des syllabes qui fondent avant même d'avoir un sens. Parfois elle rit sans raison, pas un rire humain, non. Un rire de nuage fatigué, qui sait quelque chose mais ne dira rien. Myrna pense en couleurs qui n'existent pas, Mélia répond en silence très précis. Entre elles, le réel s'excuse et recule d'un pas. Elle ne fuit rien, elle flotte, et c'est déjà beaucoup. Myrna a perdu une idée quelque part, elle l'a cherchée dans sa manche, dans une passe vide, mais non sous un mot trop sérieux. Rien. Mélia dit que ce n'est pas grave, que les idées savantes tressaillent, qu'elles prennent parfois le bus sur ce trombe de siècle. Ça arrive, elle s'assoit sur une pensée bancale, elle transmet, tient le coup. Le ciel fait semblant de comprendre et applaudit sans raison. Mais on approfond le futur avec mardi. Mélia note ça dans un carnet invisible qu'elle ne relira jamais, par principe philosophique. Un pigeon imaginaire leur donne un conseil, elle le remercie poliment, puis l'oublie immédiatement. Ce qui était sûrement le but, le sérieux passe devant elle, très habillée, très pressée. Elle lui fait un signe, il ne répond pas, vexé. Alors elle rit, un rire qui déraille un peu, qui glisse sur une peau de logique et tombe dans un fou rire cosmique.